isiseko oba zonke izinto bezinikwe nguyise ziphelile. Baphekela abangani, siphekela isihlobo, bonke abantu abebesondele kuye ngexesha benezinto baphekela abasekho. Wapheka wafika yedwa, sekungasekho namnye osondela kuye. Waqala wakhumbula okokuba ekhaya, yewethu ekhaya bakhona abaqeshwa bakabawo abahluthayo zizonka. Waqala wakhumbula ukuba kuyahlutha ekhaya, wakhumbula ukuba wamkelekile ekhaya, wakhumbula ukuba wayengenziwanga nto ekhaya. Yewethu nawe ekhaya kungenwanga mali, ekhaya kungenwanga zinto, kodwa uyakhunjulwa ekhaya. Bakhona abantu abavulela izandla nawe ekhaya. Uyaphathula khona ngoku kweNkapu kulo, uyaphathula nakule Rhawutu kuyo. Yewethu uyaphathula naseSterkspruit uyaphathula, naseBhayi uyasazi okokuba uyaphathula. Bakhona abaqeshwa bakabawo abahluthayo ekhaya sizonka. Akufike ekhaya wathi uyise makaxhelelwe eyona etyatyiswa yimvu ngoba uyamamkela ekhaya. Ebelahlekile yewethu ebefile ngoku uvukile, wathi wamamkela